Shoulda go fi some fruits, yuh know. Hey guys, I wonder if mi can put down di phone or unu nah hear mi. Tell mi if unu can hear mi, because I waan put down di phone so mi can talk. Can you guys hear me? Unu can hear mi? Cause mi put down di phone pon di microphone. Loud and clear. Mama used to tell me, friends not good for you, girl. But I know I would learn the hard way. Smiling at yuh face, dem a chat behind yuh back. Gwaan like dem a sheep, but dem a wolf inna. Nuh mek dem build yuh weed wid lizard tail and gi yuh crack. If walls coulda talk to yuh, trust mi, you'da shock. Seh dem love yuh, don't fall for that. Man to man, so unjust, memba that. Bob Marley did sing that all around the world. Friends will sell yuh out fi two shillings and pearl. Mama used to tell me, mek mi pull up that song, yeah. Friends not good for you, girl. But I know I would learn the hard way. Friends not good for you, girl. But I know I would learn the hard way. Mama used to beg me, stay away from them girls. But I know I would learn it anyway. Backstabber could be sister or yuh bredda. Yuh fuck fi see a who woulda pull di trigger. Live yuh life, everybody haffi pree. Watch yuh friends more than yuh enemy. It nuh matter what they come and say. They don't wanna see you on your way. They pull you back 'cause they want you stay under the ground, but a prayer a day. And mama used to tell me, friends not good for you, girl. But I know I would learn the hard way. Mama used to beg me, stay away from them girls. But I know I would learn the hard way. Stay in my zone, 'cause I'm good pon mi own, I know. Everybody, yeah, weh yuh call home. When dem call yuh dem friend, yuh fi watch out fi dem, 'cause mama used to say, mama used to say. Mama used to say. Hey guys, what's up? I know I've been silent for a while, but I'm silent because I know the ulterior motives and mi know the reasons. And big up Richie Feelings, him a one person weh mi can call and vent to, call and laugh with, call and so. And as him woulda seh, don't answer, don't say nothing. But the truth is, I'm only human being. And I'm human first. And for most a unu weh see mi nuh answer, like mi seh, mi don't answer sometime because mi know what the plot is. Mi know weh dem a try do. Mi know weh dem want. So, most of you has been a fan for me for years. And I think unu see dem come, many, many a dem come. And sometime mi answer, sometime mi nuh answer. But when mi do answer, because mi a human, and when mi do answer, sometime a because people know mi weakness, and mi weakness is mi can't sit back and see people a tell lie pon mi and mi nuh seh nothing. Or be ignorant to the point where mi is just a person weh mi talk mi mind and mi talk weh mi feel. And yuh see that one yah, that one yah hit home because mi see people weh mi do so much for a try fi bring mi down. But a nuh the first, 'cause everybody weh unu ever see come out, come seh something bout mi or whatever, whatever, always the ones weh mi help, di most. Let mi seh it again. Anytime yuh see dem come out and dem seh dis and dem seh dat and dem try fi bring mi down, it's always di ones weh mi help di most. Now, I have a lot of international following and fans weh don't even know dis person. And I refuse fi talk bout it and refuse fi call him name because yuh do all of dis for dat. That's all yuh do it for. Yuh nuh do it fi nothing else. Yuh do all a dis just fi mi call yuh name, just fi people see yuh, just fi followers. That's all yuh do it for. Yuh nuh do it fi nothing else, 'cause mi nuh do yuh nothing. Mi nuh do yuh nothing. And yuh go through all a dis inna your mind just fi bring mi down. Just fi get followers, just fi get hype and mention. But when it boil down and it's all said and done, then what? And mi a talk like dis because guess what? Many a go come and many a go go, but I will always be right here. Mi a go be mi same self. Aye, sir. So much different things weh mi talk bout, so mi haffi think bout it and mi haffi breathe and tek it easy because mi see di plot a di enemy and mi see many a dem a rise up. And di devil loose. Mi nuh know mi strong so. Hey, mi seh mi nuh know mi strong so, yuh know. Mi nuh know mi strong so. Mi nuh know if a Seaside mi born. Mi strong like a lion, yuh know, because a nuff a unu come plot up against mi, yuh know. But my people, mi want unu listen mi keenly. Yuh see, success, it bring envy and it bring hate. And a many a go come and many a go go. Nuh gi dem no hype offa yuh. Mi nah gi dem no hype offa yuh. That's why yuh see mi a talk so strategically. So anybody deh pon mi live who nuh know, nuh know, and who nuh know, nah go know, 'cause dem nah hear it from mi. So if unu know, unu know. Alright. One a di thing I see going around right now weh hurt mi di most is di whole situation wid mi ex-dancer weh name Danger. And mi a go explain to unu why it hurt mi. And if mi get up outta di chair, a because mi very emotional, but mi nah do da live yah fi no victim nor no pity, but mi a go through a strong war right now. Yeah, yuh know why mi get up? Because mi nah do da live yah. Mi nuh want no pity. Mi just want unu know seh people a plot and dem a scam and dem a scheme fi bring mi down. But hear how my God work and how di plan mash up, right? Mi nah keep mi silent because mi see some a unu a seh a lie Danger a tell. And why she never come out long time come talk? And enough girls out there weh a go through di same thing and dem fraid fi talk because we a di same one weh when dem come out come talk, we seh a lie. Di media use my picture fi put pon di story seh my baby father is a raper or whatever it is. Mi see it go viral. Mi see it pon international media. Mi see it nuff place. But when mi see it come up pon mi phone, 'cause unu know how phone stay. Anything weh mi name come up wid come up pon di top a di screen. Mi keep on a see my picture. Mi keep on a see my name. Mi a beg unu media and people and anybody, when unu a talk bout people, everybody have dem own name and dem have dem own face, everybody have dem own birth paper. Use dem picture. Use dem own a name, because it nuh fair to mi. Da man deh bring mi through hell. Listen mi now, mi see di man go pan. Unu know di man weh come out pan live fi bring mi down, and a him plot and him scheme him plot up. Mi see him mek all him own a voice note a send to himself and a play like seh a just now. Mi laugh, because yuh see, through mi know seh a God deh behind mi, mi nuh really look pan mankind. But when my own a baby father a go go pan somebody live and join in. See di plot yah now. Mi and unu a reason. 'Cause like mi seh, mi ignorant to it, so mi nuh want get, mi want unu see di reality a it. My baby father go pan di Instagram live inna di plot fi bring mi down. Fi mek mi feel a way. Dat a di plan, yuh know. Him laugh and seh, "Yes, mek wi go bring her down and mek wi go talk dis and talk dat." And di two a dem plot up and scam up together, seh dem a go bring mi down. Yuh mention mi son. Yuh mention mi son. Now inna everything weh yuh seh, everything weh yuh seh, mi and yuh know di lie dem. But memba, it is already written seh di Lord will cut off all lying and deceitful tongue. So mi nuh really pay yuh no mind. Mi nuh really worry bout di lie dem weh yuh a tell pan mi. But yuh see, when yuh a go mention mi son, yuh see when yuh a go mention my son, nuh go some, nuh go, everything wi do a fi mi pickney dem, nuh do it. Don't talk bout mi kids, nuh talk bout mi son, nuh call mi pickney dem name. Unu seh everything unu want seh bout mi. Unu class mi if unu want class mi. If unu want drag mi, unu drag mi. Don't talk bout mi son. Idiot Nicholas. Yuh go pan di man live a try bring mi down. Till yuh end up even a bring down yuh own a son. First of all, even if yuh never know seh di man a go talk bout yuh son, from him mention yuh son name, if yuh did love and rate and respect yuh son from him mention it, yuh know weh yuh da seh? Don't talk bout mi son. But yuh so up inna di hype and di want di clout, yuh deh pan it a kick, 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 come wi bring her down. Hear yuh now, yuh a beat yuh chest. Mi fuck Danger. Because yuh feel like seh when yuh talk seh yuh fuck Danger, it a go look bad pan mi and people a go laugh and seh, "Whoa, Spice baby father did a fuck pan her." Mi nuh care. Memba years yuh inna mi house and mi stop fuck yuh. 'Cause mi hate yuh like poison. And yuh can't even come talk seh a lie, because yuh know mi will put out di text dem. 'Cause mi have di old phone. Mi nuh dash it weh. Mi nuh dash it weh. Memba seh all 3 years mi and yuh nah have sex inna mi house. 'Cause mi a run yuh and a tell yuh seh mi can't, mi nuh have no feelings fi yuh towards yuh. So if yuh did even a fuck pan mi, yuh supposed to, because yuh supposed to did horny and want some pum pum, 'cause mi never did a give yuh none. A years mi and yuh lef inna, yuh still live inna mi house and yuh never want come out. But memba mi tell yuh, yuh see when di girl, hold on, mi want go unu di story good. Before dis buss out, Danger call mi. Danger call mi. As a matter of fact, a nuh call she call mi, a DM she DM mi, 'cause she never have mi number. She send mi a DM and she seh, "Old friend, I have something I want to say to you. You can call me, please?" When mi see Danger send mi di DM and Danger seh, if mi can call her, please. Mi look pan it and mi seh, "Wah? About 4 years now, mi nuh talk to Danger." And inna dem time dem, mi deh pan mi likkle praying and mi a seh, "Den God, wah dis now? Wah dis a come up now out a di something? A coulda wah so?" Anyway, mi gi it a day and mi sleep pan it, 'cause yuh know a so mi stay. Wi a Leo. Wi haffi sleep and think bout it. And mi a seh, "Jesus God, a weh Danger want tell mi now?" 2 day after she text mi, or a day after she, 2 day after she text mi, or even longer than, mi nuh memba. Mi seh, "Send mi yuh number." Mi seh, "Send mi yuh number." 'Cause mi never have her number, she never have mine. Mi stop talk to her. And mi stop talk to her because mi did hear rumors of, yuh know, she and di baby father. But that's why mi tell yuh, yuh know, mi tell Danger di same thing. A one thing mi blame yuh fi, yuh know. Mi nuh know how yuh keep yuh mouth so long or how yuh nuh talk, yuh know. Because yuh see, if yuh did talk, dis wouldn't a reach and it wouldn't fly up pan yuh, so yuh shoulda talk long time. Because mi nuh care, yuh know, baby father or baby father not, yuh know. Mi same one did a stand up side deh and mek sure seh any man weh rape fi go a prison, mi nuh really response. And mi nuh care how unu want talk it. Any man weh rape, dem deserve fi go a prison. Danger send mi a DM. Mi think bout it fi 2 day. Mi nuh know weh she waan talk to mi bout. Mi get her number. Mi tell her seh send mi yuh number. Mi call her. When mi call her, mi seh, "Danger, a wah happen?" She start tell mi. She cry. She explain to mi. And she seh, "Spice, a years wi nuh talk. And mi know yuh hear rumor, but mi did fraid fi come tell yuh." And she seh, "A dis really happen." And when she tell mi seh a dis really happen, mi a tell her seh mi never shake up so yet inna mi life. Mi tell her seh, "Danger, yuh shoulda never keep it a secret. Yuh shoulda never keep dis a secret from mi." Because many a unu may nuh know, but mi and Danger was like so. If she willing fi talk di truth, a years mi nuh talk to her. Because mi hear and she never waan talk, and mi just, a so mi stay. Mi nuh have luck wid people. Unu a mi fans, unu know mi nuh have luck wid people. Mi salt like a seaside. But mi and her was like dis, very close. And mi seh, "How could you not tell me something like this? Yuh shoulda tell mi, yuh shoulda talk." Because when mi go down inna it, di bwoy go pon live. And him swear seh him a play big. And him a go flop mi, and him a go bring mi down, and him a plot up and a scheme up wid di plan a di enemy. And mi nuh lift a straw, and God just go so whoop and box him inna him face and seh, "Move yuh." Hey, di bwoy go pon di bwoy live. Hear him now. Mi fuck Danger. And a big up him chest. Because when him a big up him chest, him swear seh now seh, people a go seh, "Hey, a big top don, him nuh fuck one a Spice dancer." And it just backfire pon him. Same way like how it backfire pon di wicked man. Because mi nuh know if yuh never have glasses fi see seh it a go backfire pon yuh, because God nuh like wicked. But mi a go tell unu something, and mi a go tell unu dis straight and mek unu know from now. Dat mean seh who else a plot fi come, unu know seh. Never yuh bite di hands dat feed yuh. Memba yuh talk out yuh own mouth seh a mi mek yuh deh a foreign. Dat mean to seh everything weh yuh come a foreign come achieve, yuh suppose to give thanks to mi and seh yes, respect. But alright, wi go down inna it. Nicholas Lal, my baby father, meet yuh wid one pants and one shirt. That's why nothing weh yuh do and plan and plot up fi mi, yuh never overcome or overthrow mi. Because God over wi head and see and know yuh wickedness. Yuh see how yuh plot up wid di man and mi just release di voice note pon yuh when di man seh a be obeah yuh a obeah mi and lick yuh inna yuh bloodclaat fi show yuh seh yuh a idiot. And nuff things mi undergo and underbear, and mi nuh really seh nothing. Mi just hold it. Mi just stay home and pray. When yuh come to mi, if mi, hey, amount a things weh mi waan talk, mi never waan confuse. Mi never waan confuse. But yuh whole ulterior motive a because yuh did come pon internet fi think seh yuh did a go get a big hype. Yuh think yuh did a go get a big hype and a big forward and people did a go beat up dem chest and seh, "Woy! Spice baby father did a fuck pon her, but a rape yuh rape di gyal fi true." Yuh do it. Yuh rape di gyal fi true. 'Cause a so yuh stay, yuh cyaan satisfy yuh licky licky and wanga gut. Yuh fi go a prison, and yuh deserve fi go a prison. And mi tired fi tell Danger she need fi go report it. Mi nuh care how much years after, dem better change di law. Dem, any man weh rape fi go a prison. But a not even dat mi come pon internet fi talk. Mi come fi talk mi mind, but unu media people, stop use my picture and stop use mi name. Stop use mi picture and stop use mi name, because it nuh fair to mi. Wah unu a use my picture for? Everybody have dem own birth paper, him have him own name. Unu put fi him name and stop talk bout Spice baby father. And a use my picture. Every time yuh go somewhere, a my picture unu a use and a my name unu a use. Yeah, mi feel a way. Mi haffi talk. I feel a way. Don't use mi name wid him. Don't use mi picture. Nuh use nothing fi mi. Him a him own self. Use him by himself. Because a dat dem want. A dat dem want. Use him picture by himself. Unu nuh have him picture, use him picture, man. Put him name there. Mek di people dem see him for who him is and stop talk bout Spice baby father. Him have a name, put him name pon it. Mek him proud a wah him do, like how him go pon di live and a beat him chest and act like him proud. But, yes, mi fuck Danger. Yuh did proud, so own up yuh, own it up now. something bun mi, bun mi, bun mi, bun mi, bun mi. Every media a my face unu a use, a my name unu a use. Use him face mek di people dem see him. Use him face mek di people dem see him. Use him name. Him name Nicholas Lal. Use him name and use him picture and stop use mi picture. Mi nuh like it. Mi feel a way. Mi feel a way and it bun mi. Don't use mi face. Don't use mi name wid da man ya. Mi seh di people dem plot up. Dem plot up against mi. Dem plot up and mek big plan and kick back and seh, "Yeah man, mek wi mash her up and bring her down." And yuh join in pan live, dat's yuh all a disrespect all yuh own son. Dat's yuh all a disrespect all yuh own a son. Dat nuh hurt mi, because DNA deh everywhere in America, and yuh know which part him deh, so if yuh want a DNA, come tek one, germs. Dirty man, come tek a DNA if yuh want a DNA. Yuh nuh bright. Yuh nuh bright and face di Baby Cham nuh know if mi is a man or a woman. Unu a mix up people name 'cause unu want fi bring mi down inna every way, so unu want all house come tumble down pan mi. Unu all a call up all di Christian woman name and a come, hey, unu gweh wid unu bungalow, unu move and gweh wid unu bungalow, unu foolishness. Unu bungalow, unu bungalow, unu gweh from deh. Di woman a Christian inna unu church, unu a call up di woman name, unu a call up dis a one a name, unu a call up dis a one a name, all because unu want all house fi tumble down pan mi. Gweh wid unu bungalow. Gweh 2020. A 2020 unu name. I feel a way. Yes, mi feel a way. Unu gwaan wid unu bungalow and unu 2020, unu gweh. Yo. Di man a call up everybody name. Di man a call up everybody name 'cause him want all house fi tumble down pan mi, and then yuh stay home and laugh and feel seh, "Oh, he, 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 yeah, man." But God mash up di plan a di enemy. God mash up di plan and crush it and send it back inna di pit a hell. God mash up di plan and root it up, yuh see, and just stretch and dash it down di face and seh, "Gweh, 2020." Unu siddung and plan and plot up how unu can bring mi down. Baby father, mi nah fi tell di people dem weh yuh nah do fi yuh kids dem, but when I fall, yuh kids fall with me because mi a dem only backbone. Mi a repeat it again. Baby father, when I fall, because yuh walk and wish fi see mi fall, but any day, if I fall, which nah go happen, knock pan board because mi is a warrior. Remember seh if I fall, yuh kids dem fall with me because dem don't know any support from you, and mi a dem only support. So when yuh talk out a yuh mouth, talk and be wise. Because yuh see, if yuh did wise and have sense, yuh wouldn't go pan di man, yuh wouldn't go pan di man live, go plan and bring fi seh yuh a bring mi down. Yuh da seh a mi baby mother, a mi son mother, a mi daughter mother. But through yuh plot up and scheme up fi bring mi down, and that's why it backfire inna yuh face, 'cause yuh never know seh danger go come out and lick yuh and seh, "Gweh, rape yuh rape mi, rape yuh rape mi." Yuh never know. Yuh think yuh da go get weh wid something. Yuh think yuh da go live lavish and big and people a go big yuh up and seh, "Woi." Yuh never know. Yuh end up flop yuh own a self. Yuh end up a try flop mi and flop yuh own a self. It backfire and fly up inna yuh face, and I never lift a straw. Somebody seh amen. Somebody type amen. Somebody just type amen below. I never raise mi hand to yuh. I never lift a straw, don't seh nothing. Yuh one and God just get up and flop unu. Hey. Mi fans, mi love unu. And mi love unu dearly. And yuh know a one thing mi waan seh? Mi waan seh dis one likkle something. Yuh know seh mi used to feel like seh people hate mi. But mi see di love and mi feel di love because, yes, when di big plot come out, before unu even hear any voice note from mi, before unu even see any clarity from mi, big up mi best friend dem, 'cause mi call unu bestie now. Mi see unu run out and seh, "Go weh, wi nuh waan hear nothing." Mi see unu defend mi, mi see unu fight fi mi. Di amount a people come and all house come fi bring mi down. Di way unu fight fi mi. If I ever open my lips again and seh people hate mi, people nuh hate mi, unu love mi, and mi love unu too. Because nuh care how dem come inna dem tens and thousand, a unu dat same way back a mi, stand up side a mi. 'Cause mi see seh God a root dem out. A root him a root dem out. So mi nuh waan nobody text mi and ask mi if mi alright. Mi alright inna di name a Jesus, because God know weh him a do. God know weh him a do. When God come fi wipe, him wipe and root out. God know weh him a do. God nuh mek mistake. Him nuh mek mistake. When God come fi root out, him root out. Yuh know so much things a buss out. Yuh know so much things a buss out. A one fasting mi do and Danger text mi and seh she waan talk to mi. Dis a one yah. A God mek di man come and attack, because guess what? When di man come and attack, everything start root out. Dancehall chat mi. Dis a one yah seh dat when God come fi work, God come fi work. A work, God a work. So dem text mi and ask mi if mi alright, because God know weh him a do. God nuh fool. God nuh mek mistake. Hey. Mi never waan unu see mi inna dem range yah, so mi a go leave di live. A 30,000 a unu deh pon it and di amount a things weh mi waan fi talk. Mi never know if it, when mi get ignorant, mi like stop talk and mi a go talk di wrong something dem. But a one thing mi a tell unu seh, God inna di midst. God inna di midst. Nuh ask mi if mi alright. Mi haffi alright. Mi haffi alright. Mek God do him work. God know weh him a do. God a root out. Yuh hear weh mi tell unu? Mi love unu. Mi appreciate unu. Many come and many go, and dem a go come more and more by di tens and thousand, because yuh see success bring hate. Success bring enemy, enemy. Hey. Just know seh, yuh see if mi did hungry and down a Braeton, because mi come from a poor, poor background, yuh know. All a who a seh fi help dis and help dat, mi still have my family dem weh mi fi help. Mi never done help my family dem yet. Di way mi have how much family weh fi reach out and help. Mi come from a poor background, and tell mi something. Yuh see, if mi did still hungry and down a Braeton, nobody never wouldn't call mi name. So sometime when unu see everybody come and a call mi name fi get hype and a look a clout and a wonder, Lord Jesus, a always spice, it a go always come. And mi will always be prepared, because mi know seh success bring hate and success bring envy. So di higher yuh climb, a di more people a go come and try fi bring yuh down and have dis fi seh and call yuh name. Everybody waan clout and dis a one yah waan sell yuh out fi two patty. Yuh own a friend dem will sell yuh out fi two patty. So mek sure, memba seh anyhow yuh see dem come by dem tens and thousands, it's always a ulterior motive and it's always a reason. But memba, mi tell unu, mi will always be standing, because mi know right yah so. And as long as mi and God know right yah so, then it nuh care what mankind think and how it go. That's why yuh hear mi a tell yuh seh mi nuh have no problem. Yuh know so God mash dem up, man. Hey. Mi seh di man come wid a whole house. Di man buy all board. Di man buy all nail. Di man buy all hammer. Just be wise. Pick sense outta nonsense. And memba, mi know seh dem gwine come and dem gwine go. But mi a go always stand right yah so. VP Records, mi a beg unu do. Dat song yah is a big song. Most people a ask why mi nuh release dat song yah. Mi voice dat song yah fi VP Records and mi a ask dem, please, unu tag dem after di live yah. Release mi song. Friends Not Good For You, VP Records. This is a very good song, mi goon. It's a big song. Why unu a hold on pon it? Release mi. Release dat song yah. Mi a beg unu, VP. Release dat song yah, man. Listen to di words inna dat song yah. Friends will sell you out fi 2 shillings and pearl. Friends not good for you, girl. Whilst mi fi go down inna, cause yuh know a 2020 mi a lef it right yah so. Mek mi just talk mi mind and done. Mail, cause him feel like seh everybody a go turn against mi. But yuh see, true, mi is a lion. Leo, mi is a Leo. Mi is a lion. Mi nuh fall so easy. Mi just deh home and watch di pree. So because him so smart, because him have sense, yuh know, yuh haffi give dat to him. Him know seh if him call up dis a name and call up dis a name and call up dis a name, everybody a go come so. Obeah, weh mi nuh mix up inna. Obeah. Mi have to go so when mi a worship and lift my hands to God. Mi have to do it. Mi go a Power of Faith, dem tell mi seh hallelujah di highest praise. And mi haffi go so and lift mi hand to God. So yuh see obeah, witchcraft, mi nuh work it. Well, although him drag mi and tell lie and talk all kinda things, at least him use him same lip and seh, mi nuh work no obeah. And at least mi have mi own a voice note dem, weh unu hear mi seh, mi nuh like dem ting deh, mi nuh inna dem ting deh. So yuh see dem hands yah, dem pure and dem clean. Female inna di business. Him have it fi seh everybody a obeah mi, and then whoever a obeah mi. At di time when mi know him, why Lady Saw woulda haffi obeah mi? Sometime unu have some friend mi post weh day and unu hear dem talk, unu haffi listen and pick sense outta one sense, yuh know, because guess what? A friend will come to yuh and seh, "Hey, Spice, mi hear seh one girl a seh yuh eyelash dem too long." A nuh no girl a seh it, yuh know, a really she a seh it. So when mi have a friend and dem come and a talk, mi listen. And mi nuh mek dem no wiser. Mi seh, "Eeh," and mi listen. Yuh come, yuh claim seh di woman a obeah mi. Fi wah? Fi wah? Mi a go inna it because mi nah go live again, so mek mi talk. Pampute, Macka Diamond, Tifa. Who mi a lef out? Lady Saw, Macka Diamond, Pampute, Tifa. Mi nah mention Shenseea because she just come after, like, recently. But mi call di four name dem before because mi see some whole heap a mix up and who a obeah who and who a obeah who, and unu a seh mi nah help Pampute and mi nuh do dis fi female. And whole heap a something and whole heap a bagga bagga. Yuh know seh when Macka Diamond hot and a run di place, mi nuh have no song? Unu know seh nuh care how unu drag Macka Diamond and bring di woman and co. One a di time a she a run di place, hot, hot, hits after hits and song. Grace never have none. Yuh see when Pampute seh, "Pat yuh pussy and call yuh man name. Some gyal cyaan do dat, dem wi shame." Mi never have no song. Mi deh home and hungry. Mi couldn't even feed mi pickney dem, a money mi haffi borrow fi feed mi pickney dem. Yuh see Tifa, when Tifa find di hit song dem one back a one and a so, Spice never have no song. People weh know di music, mi want unu go back down inna facts, yuh know. Mi want unu wise up and read between di lines weh mi a seh, yuh know. Mek mi go back inna it again. Mi seh when Macka hot, mi nah no song. Yes, when Pampute a sing, a pat yuh pussy a call, mi nuh have no song. Yes, when Tifa hot and everywhere she dem a play, Spice nuh have no song. So why when Spice hot now, everybody and dem muma and dem granny and all house a want fi tumble down pon mi? Why? Unu try iron, unu spit blood, unu do everything. See somebody seh Timberly, big up Timberly. When Timberly dem have dem likkle song and something. Mi nah no song. Mi never have no song. So even when Macka she come and a bawl and a come talk bout obeah, ray, ray, ray. Mi never look, di amount a things weh mi can talk, and mi, this life is not about bashing and dragging down nobody. This line about facts and factual. A yuh did hot and a run di place, so how somebody coulda even a obeah yuh? Yuh nuh idiot? So sometime when di people dem come and a tell unu things, unu fi wise, just like how mi did wise when him come and a seh, "Dis a obeah yuh, dat a obeah yuh, dat a di whole bloodclaat world woulda inna obeah mi fi wah?" People wicked, yuh know. Memba mi tell unu seh wicked, cause mi tell unu seh success bring hate and envy, but unu haffi pick sense outta nonsense and unu haffi be wise. Unu haffi be wise. So how yuh did hot? How yuh did a run di place? How yuh did have so much hit song? Spice never have any. Yuh know since 2014, So Mi Like It come out. So Mi Like It come out 2014. And if a 2020 now, that means that was 6 years ago. And it's 6 years ago mi get my fair run inna dancehall and come back inna this now. I get my fair run inna dancehall 6 years ago, and I've been in the business for 20 years, two decade. And from mi I must be 16 years old. And unu charm mi, and unu bring mi, and unu carry mi. Mi just now, 6 years ago, get likkle hype. Just so unu waan kill mi fi it. Unu a go kill mi fi it. Unu a go kill mi fi it. Everybody get dem run. Everybody get dem likkle time. Mi coulda call di name go down. Oh, di music go. And she seh she a come now. And unu waan mi hate di girl fi it. Mi not doing it. Mi nah do it. Mi nah do it. Mi nuh nah beat no bad mind inna mi and tell mi seh this a one yah, this a, mi nuh care. Mi nuh respond. Everybody haffi come eat. Mi talk to Pamputtae weh day, yuh hear weh Pamputtae seh, every minute dem a come talk bout, yuh nah do nothing fi mi, yuh nah do nothing fi mi, and yuh nah this and nah that. Dem nah put no bad mind inna mi. That's why yuh see mi haffi always seh big up Pamputtae. Because di girl seh dem nah put no bad mind inna mi. Unu nuh know if mi and her a talk behind the scenes, if plan, if whatever, or how it song go, or how it go, but unu just a talk and a talk and a talk. Unu obeah a argument and who a obeah a who and who a obeah a who and who. No, man! Mi ignorant fi call name, but yuh see when yuh see mi tek a deep breath, mi haffi just, mi haffi hold it. Everybody have dem own share inna music, yuh hear? And nobody cyaan mek nobody this and nobody cyaan mek nobody that. Everybody have dem own share a music. A so music go. Music is like a ladder. Sometime up, sometime down. A God over mankind. And mek nobody come tell unu no other way. A one thing mi ask that man, yuh know. Mi ask that man one thing. If yuh do so much for me, why yuh don't do it for yuhself? Jay-Z, mi forgot weh di man name. Him did come and seh him mek Jay-Z. And Jay-Z come out and seh, "Why yuh don't mek another Jay-Z?" Yuh see dat talent yah weh mi have? Greatest gift. But I'm telling you, people, dem will kill mi fi it. So yuh see, if mi dead, memba mi tell yuh. Anyhow unu hear seh mi wake up one day and unu hear seh mi dead. See dat talent yah weh mi have, people hate mi and envy mi fi it. Dem hate mi and envy mi fi it. Mi nuh do dem nothing. Mi nuh lift a straw. Mighty God. Mighty God. Mi see mi, hey, mi see when mi see mi fan. Yuh know weh hurt mi? When mi see mi fans dem a comment and a cuss and a throw iron fi mi. And mi a seh, "Mighty God." Look deh. People dem seh, "Oh God, man, a mussi seaside mi born." Everything a Spice. Everything a Spice. Spice, Spice, Spice. Spice, Spice, Spice. A Spice, a Spice, a Spice. Everything a mi inna music. Everything a mi. Good God, man. Just big up di whole a mi fans dem, all a mi bestie, mi love unu, BFF, love unu fi life. Yuh hear? Big up unuself. Don't watch di haters dem. Don't watch di work a di devil. Nuh watch di iniquity. Dem coulda come wid storm, whole house, nuh care weh dem tumble down pon mi. Nuh DM mi and ask mi if mi good. I will always be okay. Mi is a beast, mi is a lion. Nothing cyaan tear mi. Nothing cyaan faze mi. Because guess what? A God know weh mi do fi reach yah so. God know weh mi do fi reach yah so. When mi deh a roadside a sleep fi get my song dem play, God know how mi reach. Yuh hear mi a tell yuh? When mi a go a dance, go stand up and boom boom, stand up side a Boom Boom fi mek sure seh mi song play, a stand up side a Rooksy. Richie Feelings nuh waan come out come talk, but him know mi journey. Him fi come out come talk. God know how mi reach yah so, so God alone can tek mi off a it. Yuh hear mi a tell yuh now, God know weh mi do and weh mi go through, and mi and mi two pickney dem alone, and mi alone. Yuh hear mi a tell yuh now? So mi nuh waan nobody come feel like seh dem can tear mi down. Unu cyaan tear mi down. 'Cause mi suffer and struggle, bare hungry. Yuh hear mi a tell yuh now, weh unu did deh? Mi see unu put out video when mi a likkle, likkle girl, 16 years old, a go pon stage show a try fi mek it and reach. Weh unu did deh? Weh unu did deh? Which part unu did deh? When mi hungry, I couldn't feed myself, much less mi pickney dem. Weh unu did deh? Now unu come, now unu see di glory, and unu nuh know di story. Unu come, unu know whole house a come try fi tumble down pon mi and a tear mi down. Unu leave mi alone. Leave mi alone. Mi alone know mi go through it. Yuh hear mi a tell unu? Unu wah, hey, yuh know mi a go come off a di live yah. But memba mi tell unu seh unu gi mi basket fi carry water, but weh unu did deh? Weh unu did deh when mi a suffer? Weh unu did deh when mi a struggle? Weh unu did deh when a one shoes mi have? When mi did homeless, when mi house burn down and mi nah know weh fi live? Weh unu did deh? A years worth a tears and prayer put mi right yah so. Years worth a sufferation and struggle. Fight. Mi go a dance fi mek sure mi song play and pull over pon roadside when mi a sleep. Yuh hear mi a tell unu, everywhere mi go, every dance, every selector know mi. Weh unu did deh? Authorize fi come talk. Rooksy fi come talk. Boom Boom, di whole a dem. Richie Feelings, di whole a dem. Mi fight and struggle like a man. A man inna dis. Who get it easy? Mi nuh know bout dat. Weh unu deh? Mi struggle through it. Unu cyaan tear mi down now, it too late. Yuh hear mi a tell unu? 'Cause a nuh overnight success. Mi fight and struggle fi it. Leave mi alone and unu come off a mi name. Come off a mi name. Leave mi. Stop gi mi basket, unu leave mi, wicked serpent, demon, Satan. Unu come out and clear out. Di blood is against unu. Di blood a Jesus is against unu. Mi come off a